Ie, a dyma i chi'r buddigol te, Erin Dwyfor Roberts o Glwb Dyffryn Madog Eryri. Luke oedd o. Dyna pam nesio. Swn i'n distyried y peth sa fod i bod yn unrhyw un arall. Blaw fo. O'n i'n berson gwan. O'n i'n medru sefyll ar nwy droed fy hun. Dim pam o Luke o gwmpas. Dwi'n meddwl bod un o'r rhaid wedi bod yn agos i'r ddeiar pam oedd o hyd lle yma. Sa fod i gofyn i mi luchon un o ben chwaral di Norwig, swn i dros yr erchwyn cyn i chi ddeu Llanbabo. Pam? Dwi'm yn gwybod. Dwi'n i'n bedd yn ynnu fi ato fo. Oedd o'n ogyn clen o gwbl. A mae di deud pethau digon brwnt yn ei ddydd, ond... Ond pan oedd yn gwenu... O'n i fel menyn yn toddi o flaen tân yn tu nain.